Oke guys, kita lagi beli roti bakar dulu nih. Buat apa Bang Zul? Buat maror. Taruh di mana? Di kebun kita uji nyali sambil uji nyali. Oke, mantap. Beli rasa apa Bang Zul? Rasa stroberi. Oke. Oke, selamat datang kembali di channel saya guys ya. Video kali ini kita mau maror ya Bang Zul. Iya, ini kita tadi udah beli ini nih, roti bakar sama telur gulung. Nanti kita makan di tempat yang lumayan anggar katanya aja lah. Di belakang. Ya. Tapi berani nggak lo? Berani bang, insya Allah. Ntar kesurupan lagi. Ini kalau supaya nolongin ini. Doa aja bang, doa. Ya. Nanti kita langsung menuju lokasi aja nih. Ini sekitar jam berapa Jul? Jam berapa nih? Jam 10 lah ya? Iya. 10. Iya 10. 10 sampai 9. 10. 10 ya. Jam 10 nanti kita langsung menuju lokasinya aja. Semoga nggak ada apa-apa ya Bang Jul. Amin. Oke. Oke, ini kita udah menuju lokasinya nih. Bang Jul di depan. Kenapa bang? Ya Bang Jul. Ini di kebun apa Jul namanya Jul? Pohon jati. No, banyak banget pohon-pohon jati. Ya, ini gelap banget tapi Bang Jul nggak kelihatan. Emang bener-bener di tengah kebun ini. Iya, soalnya ini penerangannya cuma satu lampu doang ya Bang Jul. Nggak bawa senter ini. Gak bawa, cuma ada ini doang. Gimana ini bang? Sebelah sana lagi lah kayaknya Jul. Sini Jul. Aku makin menantang ini bang. Sini aja Bang Jul. Sini aja kali ya. Di sini Jul udah cukup. Aduh. Udah cukup gelap di sini. Nah, di sini ya kayaknya cocok ya. Ngeri banget di sini cuy. Cocok sih. Nah, ya. Sini aja ya. Oh guys, ini dia kita udah sampai di lokasi ya Bang Jul. Bang. Ini dari pemukiman warga sekitar 1 kiloan ya Jul. Bener banget. Merinding bang. Ya, ini apa namanya, kebun jati sih ini ya Jul. Kebun jati ini. Iya. Ini kita udah beli roti bakar sama telur gulung ya Bang Jul. Sebelumnya teh pucuk nih, ini nggak di endorse ya karena kita youtuber kecil. Win ya. Coba. Ini kita langsung buka aja ya. Buka bang. Mau ini dulu apa? Mana nih, roti bakar apa telur gulung dulu? Cocoknya mana nih? Ini pasti dah gua. Ini menarik banget. Coba buka dulu itu bang. Ini ya. Sampahnya bawa ya. Ntar kita bawa pulang. Ah, ini dia roti bakar ini. Ini bisa dibuka nggak sih? Bisa. Ini kita nggak pakai mic ya, ini kalau suaranya kecil. Sorry guys. Wah, ini dia nih roti bakarnya nih. Sama Harga aja dulu kali bang. Yang bikin kenyang. Ini sini aja Bang Jul. Walah. Nah, Suprit. kita ini. Kumpulin. Mata mer Jul. Oke, guys, ini kita langsung makan aja lah ini karena ada merinding juga ya Bang Jul. Iya nih. Gelap banget. Ya, sebelum makan kita berdoa dulu. Min. Oke, kita langsung makan aja nih Bang Jul roti bakarnya nih. Bang. Ini rasa blueberry nih. Mana ini? Enak. Mantep bang. Baru satu suap udah seret anjir. Minum dulu lah. Takut gini ya bang. Angin orangnya itu. Ini kakinya gatel guys. Kita jongkok kotor ini nggak bawa alasan. Tapi di sini katanya angker ya Bang Jun. Kata warga sekitar sih ya. Tapi sejauh ini nggak ada apa-apa sih. Aman ya? Aman-aman. Cuman ini anginnya juga rada kencang sih Bang Jul. Apa bang? Baru berapa menit anjir udah ada suara apa itu anjing? Di situ aja Jul.
Buah kali, buah jatuh kali. Buah apa anjir, ini kebun jati nggak ada apa-apa. Kalau lu tahu bang, kan di pohon jati itu di ujungnya tuh kayak ada bunga gitu bulat. Oh. Mungkin itu jatuh kali bang. Ya. Lah kita mikirnya positif aja Iya, lah, makan dulu positif ya, aja. Bang. Lanjut kita makan bang. Coba inilah telur gulung ah. Masih lapar ini. Kecil banget. Roti aja roti. Mantep banget ini isiannya. Ini telur gulung 10.000 dikit banget anjir. Harusnya 20 tadi ya. Kecil banget ini. 1000-an ini segini. Jadi kepikiran anjir itu apa tadi Bang Sam? Positif aja bang kali itu bunga pohon jati kali bang. Ya, udah kita nikmatin aja lah guys. Roti bakar. Agak merinding sih tadi. Terus Kita minum dulu. Kita coba telur gulungnya. entot mana motor. Sekali suap habis guys. Sambil rokok aja Bang Jul lah, takut anjir. Suang. Katanya kan kalau kita sambil rokok, setan juga bakal ini, takut katanya sih. Oh iya bang. Ini rokok Bang Jul. Iya iya. Masih pengen makan gue mau guys. Mantap. Sekali suap doang langsung habis. Ini rotinya enak ya Bang Jul? Pedas. Rasa blueberry nih. Tadi mau beli rasa coklat habis ya Jul. Iya ini kacau banget. Malah yang enak rasa coklat menurut saya. Kalau menurut saya mah semua masuk bang. Semuanya enak. Lapar apa doyan? Dua-duanya. Nih udah crunchy-crunchy-nya dikit. Lihat. Suara apa tuh? Itu burung yang matokin itu loh. Oh, merokin pohon ya? Iya itu burung apa namanya? Lupa. Burung apa Jul? Kalau di ini? Gak tau udah. Intinya yang matokin pohon lah ya. Iya, pakai mulut dia. Suaranya tok tok tok. Tapi mungkin kalau di kamera nggak kedengeran. Soalnya kan kita rekam pakai HP Samsung Z2 Prime guys. Jadi kalau kualitas videonya burik, kalau nggak suaranya kecil nggak pakai mic ya sorry lah karena kita itu udah kecil guys belum dapat AdSense, belum dapat duit. Makanya kalian support guys biar kita semangat. Makanya kalian bantu like, comment, subscribe dan nontonnya tuh jangan setengah-setengah guys, sampai full. Kalau setengah awas aja. Mau di gamer sama Bang Jul. Nah, Sambil rokok guys soalnya kan biar ada relax doang ini. Sorry aku makan sambil rokok ini. Sebenarnya nggak boleh sih. Tapi apa-apa lah. Ini kita sambil nyemilin juga ini dulu. ada suara apa itu? Cicak ya? Cek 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 gitu. Ya apa? Malah tikus lagi. Cicak gitu. Asli gelap banget bang di belakang bang. Ini atas kita pohon jati semua ini. Jadi apa? Bulannya itu ketutup ya, lama pohon-pohonnya ini jadi gelap banget nih. Ini sebenarnya padang bulan sih, cuma ketutup doang. Ini siang juga sepi, ini apalagi malam ini. Kalau siang di sini gelap banget. Udah nggak beres ini sama Bang Jul. Iya bang, banyak yang ganggu. Sepertinya ada yang nggak suka ini bang.
soalnya siang aja sepi apalagi malam ya. Gimana bang? udah merinding banget anjir ini gua. Bang, pulang aja apa bang? Takut juga gue bang. Sama aja soalnya baru Apa sih? Please lah. Oh mungkin karena kita tadi nggak permisi dulu bang. Aduh udah merinding banget gua Bang Jol. Apa kita pulang aja bang? Ini kita nanti sambung di gubuk aja kali ya. Iya bang. Pulang aja kali ya. Ya udah ngabar sini soalnya kita juga baru pertama kayak gini aja. Guys nanti lanjut makan di gubuk aja guys karena di sini kayaknya udah nggak sikon nih kondisinya nih. Anginnya juga kencang banget ini. Ya udah ngabar sini mah. Udah bang. Nanti lanjut lagi guys. Oke guys ini kita udah sampai gubuk Adsense-nya Bang Jul ini. Yo. Karena tadi udah masih Udah banget. kacau banget bang. Dia langsung beres-beres langsung OTW pulang ya Jul. Motornya tadi ada di jalan sih sekitar ya 100 meter lah dari kita makan tadi. Ini udah pulang lagi, udah sampai gubuk ini makanannya masih nanti kita cemilin lah ya Bang Jul berdua buat nyantuy sampai pagi lah kayak ini. Ya udah buat kalian terima kasih yang udah nonton, jangan lupa like, comment, subscribe, dan share guys ya. Bye.